nostrum, vota Patris nostrum Renati Marangoni, episcopi Verunensis Feltrensis, et nunc plurimorum aliorum fratrum episcopatu, multorumque Christi fidelium ministrentes dicasterii et causis sanctorum consulto, auctoritate nostra apostolica facultatem faciunt, ut venerabilis servus Dei Ioannis Paulus Primus, Papa, beati nomine in posterum appelletur, atque die 26 Augusti quot annis in locis et modis iure statutis celebrari possit. In nomine Patris et Filii et Spiritus.